guys, kita unboxing ini guys. Wow, ada es krimnya guys. Terus yang apa ya? apa? Ini guys. Ya guys, kita dulu yuk. Coba. Ini gini Lis. Ini kita lagi makan. Iya guys. Apa namanya? Panpel ya kali ya? Ya. Mungkin panpel, tapi nggak tahu apa. Tapi Ini kita kalau nggak tusuk. enak guys. Kalau nge-review itu harus enak aja. Malah bilang nggak enak. Ini guys, kita tusuk, kita potong. Dan enak guys. Ini guys, ini ya. Kamu apa aku? Kamu. Aku, Yuki. Kita coba ya guys. Enak banget guys. Tapi kamu punya. Rasanya tuh kayak apa namanya? Kayak babi. Betul guys. Ini rasanya tuh kayak Toka. roti. Toka. Roti. Roti ya, ini roti kayak panpel gitu loh guys. Tapi di atasnya ditaburin es krim sama topping-topping gitulah. Tapi nggak enak guys. Aku gara-gara mau muntah. Aku kayak gini guys. Parah kamu. Kalau kita nge-review itu harusnya enak, Lis. Tapi aku udah. Tapi. Petak boy. Kamu Itu bilang kamu nggak kreatif, kamu sini ya. ada Kamu sini. Nah, aku sini. Ini kamu coba es krimnya aja wis, guys. Di sini tak makan aku toh. Bukan gue. Hah? Bukan. Hah? Bukan. Terus buat siapa? Buat aku lah. Lah katanya kamu nggak doyan. Ini. Kamu jangan nutupin kamera. Ini loh gini loh. Makan. Oke. Lagi. Lagi guys. Kamu ketutupan loh. Kamu ketutupan loh. Saya ketak. Mundur sini loh. Kamu udah bener duduk sini ya. Kamu situ. Terus sini. Ya. Guys, kita lurus mantap. Nah, Pakai sayurnya ya. iya. Ih. Seneng banget. Kan ada sayur. Ini ya. Itu koko kelan guys. Ini yang beli siapa? Enggak tahu. Ini kita bukan di endorse guys. Terus makan dulu. Kayak ini nih. Lalas tau. Ini pakai sayur. Udah. Udah ya guys. Jangan guys. Ini menurut kamu gimana? Enak enggak? Oke guys, kita Oke guys, jadi ini enak ya guys.
Itu tuh kayak panvel, atasnya ada es krimnya gitu. Terus dikasih kokokran, Oreo, Natal. Terus apa lagi? Yang nggak tahu. Oke guys, dadah guys. Cukup sekian guys. Dadah. Dadah dulu.